Umfundisi uLeleke uthi Jesus' earthly ministry was about sinners, and he was identified with sinners, and he died for sinners. Sibulela uThixo apha ngesikaya sakhe singumfundisi udla ngamandla. Esisibalisela apha ngebali lento ekuthiwa xa ibizwa yi-exorcism. Ibali likaYesu lokwenza izinto ekuthiwa zii-miracles. Siyabulela mfundisi udla ngamandla. Siyabulela mfundisi udla ngamandla. Ngelo xesha likaYesu xa sowuthandaza ibisenzeka le nto yoba kukhutshwe idemoni emntwini mhlawumbi. Kodwa niphawule into yoba you are casting out the same demon over and over again. Zikhutshwe ziphinde zibuye. Amende kaThixo uthi umfundisi udla ngamandla xa sizawuthandaza ngalo mnikelo oza apha kuwe bhuti. Le nto yi-effort eyenziwa ngaba bazalwane eyothatha umntu apha onedumbe kwaqhanqa wathotywa wangeniswa ngaphakathi endlini. Kucelwa uncedo apha kuYesu into yoba aphilise le ndoda enedumbe egulayo apha. Nkosi omhle othanda uThixo, ikhona le nto yoba umntu apha cinga uphilile ahlambe xa kuhlanjwa anxibe xa kunxitywa kanti uyagula. Amende kaThixo ehamba apha nje ububugoqo ngaphakathi. Kodwa intsumpa apha icala umntu apha ozawuyazi nje into yoba inyanga enkulu ikhona egama linguYesu ekwathotyelwa yona. Umntu ophethwe lidumbe wathi xa yathotywa uYesu wathonga le effort kandiyeka wathi sandile ubona ukholo lungaka. Amende kaThixo uYesu xa ephilisa umntu apha i-requirement iba lukholo. Kufuneka into yoba abe nokholo luqhuba umxhelo wakhe ukwenzela into yoba uYesu amenzele le nto ayidingayo. Uyabona xa sizawuthandaza ndiniyeke bazalwane bam, kukho umahluko phakathi kwemali nexesha. Bazalwane xa ndiniyeka uyabona wonke mfundisi udla ngamandla umntu onemali uyazazi uba unamalini. Xa nizawuyeka uyayazi imali anayo epokothweni yakhe umntu onemali. Kodwa umahluko phakathi kwexesha nemali, akho mntu uyaziyo apha uba unexesha elingakanani elimseleleyo aza kuliphila. Lihlaleni ixesha lokuphambukela kwenwapha lizoyikela. Niyazoba anithengwanga ngezinto ezinokonakala kodwa nathengwa ngegazi likaYesu. Asiyazi into ekurhawuzelelayo, asiyazi into akubophe ngayo uSathana, kodwa kuyawuzalisa intsikelelo apho uYesu alawulayo. Amakhonkwa akhuluwe, awe amakhamandela aphunyuzwa odiniweyo. Masithandaze.